Chciałem się Wam pochwalić prawem ochronnym do nowego modelu listwy rolkowej. Listwa rolkowa przeznaczona do transportu w miejscach, gdzie jest duże zapylenie, duże zabrudzenie, a listwa samoczyszcząca, czyli jakieś wióry, opiłki, pozostałości po obróbkach czy to drewna, czy stali, dużo łatwiej się samo oczyszczą, czyli spadną pod maszynę, łatwiej będzie usunąć te nieczystości. I mamy oczywiście też modele do większych obciążeń oraz takie, gdzie możemy transportować palety, skrzynie, kontenery. Co ważne, w Polsce rzecz produkowana, przez nas wymyślona i użytkowanie tego jest za darmo, bo korzystamy tylko i wyłącznie z sił grawitacji. Także nie dość, że eko, to jeszcze w Polsce wymyślona, zaprojektowana, wykonana, no i